Dyma ni y Myddfai, lle hynod pwysig yn hanes Cymru. A dyma stori trigolion mwyaf enwog y pentref, hyd at heddi. Erbyn heddi, mae person enwog arall yn dod i'r pentref. Mae ei fawr hydi, Carlo ap Philip o Roeg, dig Cernyw, a Thywysog Cymru, wedi penderfynu prynu ystad yma yn Llwyn y Wermwd. Ond tybed beth yw agwedd y Cymru lleol at 'i Cymydog newydd? Ewn ni ffindo mas nawr. Felly, dyma ni, yng nghanol bwrlwm pentref Myddfai.